Yep. Hype madoda bakuhle isigende hapa. Kwenye ke episode yebntoni podcast ebobosini. Sibuyile ke we are black. Simnyama ngenkani sibambe buphakaniya fondini. Podcast ebobosini man dingusibusiso kwaMkhwebo Mabuda intwana estrongo intwana ene muscles enhloko ukuthonga zithathu fondini vanish with the jungles u3 bands ukiss me through the phone usend me notes mntasekhaya Dimgelo Dibulela kumntakwethu ake kade yazi ke le send me notes. Sithakazelo zendoda ezifondini sithakazelo zendoda Sizithonga zandoni ezithathu Sizithonga ezithathu mntakwethu ezathulwayo ayikani yewe ngalokho igana ayifiki ngoku yafika back in the days siwela umlambo omkhomazi sasodubula izithonga ezithathu sanyamalala ayasibona ienemy abelu sithina xa kuthethwa inyani ngokuduka ngabantu ababulala abelungu boqala bababulala bathi bekhangela abelungu ke ngoku baduka yapha ke ngoku sithi abanesidumbu zabelungu sokuqala hayi senjo umhlambi wami mntakwethu so njalo angendawo ke kule guys but ke it's fine ngumandisi ke lona wakamachaya fondini aka uRaspanjini ngurhatebe lona kubhungane fondini yayazi ndubo umhlanezolo fondini inkulu katension isithando sika Damtiriri ndikhona ke phake baya mamboze PE egqebeka inside the gqebe because ampokotho zincinci fondini egqebeki siyani welcome sithi molweni afshani botani ngazo zonke ke ilwimi babe nikwazi zalapha emningizimu ndithi namkelekile ekhaya siyani bamkela ke ku episode yethu yethi podcast ebobosini ke bethuna siyaqhubekeka abayaziyo bayayazi pha ku socials podcast ake saqhubekeka nayo and the last time we talked we said we gonna come with what guests apho ke ngoku sizoncokola nabantu and siqhekezelane mani ngenconke bengathi sisonga ehlobo uthetha ngaso bengathi uyesu so ke guys sithi ke apha sabesincokola ke wena Khotmanzi zami zizazichaza idazi ningasinqabelanga ningeliphapha zizazichaza idazi apha ke ngalomzuzu ke we gonna talk wena Khotmanzi ngazo nje izinto ezigeneral ezohlela amajita mhla nezolo uyaqonda thina siyadibana nezinto zingamagenge ezinye sizibalisa xa sihleli sodwa ngolhlobo ezikoneni zethu yabo foul zethu. This is a safe space ngoku ngamazopheleleyo so ndiyafuna ke siphinde sichaphazele la topic ne sizawukodwa ke sayichaza mabazibulisele ubhuti enqobeni but apha bayenze ngolhlobo umuntu makazichaze and then aze atsho ukuba uyayisebenzisa ichember and then atsho ukuba kutheni isebenzisa ichember just nice that means ke kufuneka ndiyiqhaqhe ke itopic namhlanje itopic yethu namhlanje itopic yethu namhlanje ingenaphi ngoku makaloda msiyana senjiba lento besithilo kule podcast sincokola ngezinto oqonda ba amana kuncokolwa ngazo zifoul and ke i-podcast ebobosini everything that has to do nebobosi kenye imini sancokola ngezipenkiri kenye imini sokubuza ibithonsi ulivala njani ininzi nje into yona yabo so kandiqhaqha ke itopic yethu lapho sakhe sathasha itopic eyangqinwa ngabantu abaninzi yabona sincokola ngamajita nokusebenzisa kwabo ipow yabo sengamajita siyayisebenzisa lanto yabo but ke we don't say it so ndinombuzo yabo enza funa ke siphendule usathuze uyabo ngoba is it wrong ukusebenzisa ipow and wena unayo ipow na so xa usichazela lehlobo atsho ngalo ndingumsiyana nto mna ndinayo ipow ugqithelele over to you guys. Alright okay ngokuqala noma ndisibulisele kubaphulaphuli be-podcast ebobosini igama ngobhutia Becha the landlord from area 11 stop it man nguChalisele ngusikhama ukhudula uzulu umhlatyana yes man yazo-ke tata ka-uyi ivake ichember ndinayo ipo Roma ninachema. Okay, so ikhona ipopa yabona ke qha ke andiyazi ukuba ndivumelekile ukuba ndiyityebise ukuba ipole na ikho ngaboni ne you can reason ixesha layo no atin adat
okwangoku kuthiwa ngotamsiyana khayibambe ngokusasaza kumntakwethu kuba uyayisebenzisa na sibuye yabo kodwa ke tamsiyana noted uyayuza inantsika ipo. Thank you very much. Masama. Yo, Okay. indawo yephone ngathi zoba ingxaki. Mna nguvuyo akasolani mna Sinetha mntakwethu le sound iyavakala. ndinguvuyo akasolani mna ndilimpondo mfondini kapha engqeleni Okay. lo ngujalama umqalo ngayindiwo njilo kwaselwandle inkonzo lemnyama ebhabha mafini ngukhaya nguganya ugagasi umpungwana kamaxhoba mfondini umnguni wabaleka isikolo kwabo wofunda emampondweni ngumntu omfutshane phakathi kweminye imiqongu yaziwa ke ngoba ndikumalume ungxaki ke kwezinye izinto ezizidlalayo Ya. kweli cala lethemba Ipo. Yona ngathi kudala ndiyilindile. Anja mva umqungu omncinci phakathi neminye. Ya. Kodwa ke ipo. Kodwa ke ithemba mntakwethu. mna mandithi ipo iyasetyenziswa ipo Hayi mamntana sibe sipersonal kule mibuzo. Singacela usungabaleki. Sicela kuwe uyayisebenzisa ipo. Uyayisebenzisa unayo na abanye abantu. andiyisebenzisi ipo mna kodwa ikhona phaa kwamindla Awu. Ifuna ntoni? isetyenziswa ngumama waphaa kwamindla Oh. So xa nikunye ke ngoku niyayisebenzisa. andiyisebenzisi mna ndiyaphuma ndiyosebenzisa Andifuni isizathu kaloku uzaba unfair komnye. Tamsiyana. Tamsiyana, khawungene bhuti. Kwipo. Yeah, okay. Because ke Kwipo. kudala ndiyilindile le ndaba yepo. Ubuthe uyayisebenzisa. Sithi ndinandi kange ndithi ndiyayisebenzisa. Nje ndinayo. Nawe jika manje. Kange ndithi ndiyayisebenzisa. Kange ndithi andiyisebenzisi. Yeah. Ndithe ipo. Nangoku ukatsho nawo. Andifuni ke uba ngathi bangabana mna ndiyazigqatha eshowini yabantu. Yeah. Yabo. Otherwise ke ikhona ipo Yeah. phaa kum endlini, yabo. Ithemba And ngoku le po phaa endlini andithi mose mna ndihlala kweza area kuthiwa kusendlovini. area level Yes, Okay. kwa-area 11. If ndivile ngela xesha bendizazisa abaphulaphuli ke kanye Abayo. ababukeli Yeah. bazokhumbula ukuba Yeah. ndithe ndihlala kwa-area 11 Sure. near Cape Town. Yabo? Yeah, the reason ke ndisithi near Cape Town it's because of phana kwa-area 11 okanye eCape Town yabo koma Oudtshoorn George Tsitsikamma kanje awufiki phaa wakhange ugqithe kwa-area 11. Okay. Yabo? Yes, so that's why ndisithi Ni Cape Town. Yeah. Sure. Yeah. So u-area 11 ke ngoku uyingingqi entsha. So le ngingqi intsha ke ngoku sine-toilets phaa. So ezaa toilets zakhona zezi toilets zenatsika like kuthiwa ngothoko kwezinye indawo like koma-Cape Town yabo ziserviswayo yabona fortnightly yabo. Uyithetha kamandi indaba ethemba Yeah. manje xa Uzela le So, Themba? ke ngoku ndikhona yabo. So ke ngoku nenzekayo ethembeni. eza toilet phayana yabo siyazinceda kuzo Okay. yabo. Then ekuzincedeni kwethu ke ngoku xana zibe ne-liquid eninzi yabo mhlawumbi umchamo yabo uye kufumaniseka into yoba ngabana ziyakhawuleza ukwenza i-environment lena ibe ingabi right yabo. So ke ngoku indlela esenza ngayo ke ngoku phaa kum endlini for uba singawulahli phaa unatsika umchamo kufuneke ngoku sibe nento esizawuthi siwugcine kuyo which is ke ngoku yipole. Then laa pole ke ngoku isinceda ke into yoba ngabana siwulahle kwindawo engeyiyo izawuphazamisana ne-environment like abamelwane nabantu abasihambeleyo kwathina, you understand. So siyisebenzisa ngolo hlobo ke Senzo Yo uducacisa kangaka. kaloku because apha uzile ba unayo na ipo And Yeah. yes and ndinayo ipo. So kuright uba nepo ezetyani. Kune-advantages and disadvantages Siyeza ke. ukuba nayo ipo, whether you are a Jan or not a Jan. Madoda, Because if okanye right now. Please Now comment and say Yeah. things. Say things. Is it right or wrong? Ninazo isizathu. Nizawutsho ke phaa ku-comment section. Makaye khawucikoze lipo.
Iza fondini. Why uzawuthi makacikoze mina kuthiwa mani zathuze okazathuza okuyena kuthiwa makacikoze Sentsho makaze ne phofu uzawubalisa mosinaye. Uzawubalisa makasibalisele mntawethu. mina ndibalise khandibalise mna state effects Ayo ikhomile tamsiyana. Maningene ngeso. Ngena. Ipo ikona madoda pha endlini. Yeah. Awusitsho ikona ipo pha endlini. The reason yoba kube khona ipo pha endlini because of umama. Uyabona la nto. yeah Hlala naye Mhlambi mhlambi Natsiki. Okay, yeah. nandiyisebenzisi yona ipo kodwa ikhona uyabo. Yeah. Ndiyaya ke kubeni iluncedo njani ipo. Ndisathetha ngoba ikhona izizathu Nayo ezithile ipo. ezibangela. Ya ndisayiya kulaa nto Unepo uba pha xa ikhona apha endlini Nxa kunepo. ndine Imbone ekda nepo. Into yi-5 litre. Ithini yakho nisibize showini nigqiba nifuna masanukeka apha sihlale sibabuze. usecheki nina niyasitshekisa nina ayinabo funeka sibabuze uba banazo na ipo. Yinkqubo yethu le Frontman sikhona indlela yohamba lenkqubo. Sanqaba siselapha ngoku. Kamakenge. Kalimamela thembe zethu badala. So ithemba pha endlini ikhona yekamama. Umama uyayisebenzisa la themba kwixesha lasebusuku. Uyayibona. Isizathu soba ayisebenzisi. Zange nimbuze besizathu sakhe asisebenzise. Qha ingcinga zami zezizoba asifani mos thina nabantu abangomama. Mna ndiyindoda mna ndoyiki uphume ebusuku. Uyabo. Ndiyazinceda uyayibona. But yena engumntu ongumama uzobala into ezininzi. Woyika lo muntu ongumama doyika ikati. Uyayibona xa ibona phansi uba kukho ikati. Uyabo umzekelo ngoku kukho ikati esingazazi noba zezapha ezigcwala pha eyadini. Khala kakubi ikati. Ithango lomnye umzi pha. Yonqena So umkhapha. uthe evule emnyango yena nantsi ikati ime ethango. Umuntu obhinqileyo. Uyayibona. Uyaphuma ke phaa ngo-7 ahamba etoilet because itoilet isephantsi sezifletsini mos phaa. So itoilet iphaa phandle. But ebusuku ke ngokwela xesha lasebusuku around wo-10 akangeke aphume ngophuma. So kulapho ke ngowaye asebenzise ipo yakhe ya. Mna ke ndiyindoda mna. Uyijonga nje. Ndichama ngamaxesha athile. Ethembeni. Phandle. Phandle. Badoda salo ndifaka amaze emlonyeni. Kanjani baba Kaloku sizama umamela yava ke ngoku qha ke andiyani noba simamele wrong. Uthe uya ngamachama Abandithawulele bayethembeni badoda So, kaloku ngamaxa ndiyethembeni apho ndiyakhona. Oh. Ndichama ngamaxesha athile. Ne? Indlela zethu Ndichama ndisithi ndichama ngamaxesha athile nje ndibalela into yokuba ngaba mna ndichame ngo-10 konantsika. Mna uba ndichame ngo-6 umzekelo phaa ngo-6 Yeah. phaa phandle ndawulala mna kusephandle ndophinde ndivuke ekuseni ndivule ndiyochama phandle. Unlike umntu ongumama ozotshiswa ngumchamo anytime achame anytime xa ecinga uchama yabo. Umntu ongumama ke ngoku angachama nangofo. Mna ndiyophuma ngofo because I believe into yoba kusile and kusile nyani ke ngofo. Uyayibo. So andiyisebenzisi ijemba. Yeah. So uyithini ke ngoku? Uthi awubinalo nix noba sowunebhabhalaza uyayigqitha uyophuma uchama phandle ithini? Mna uba zange khe Ebomini ungafunga. uba ndilele nje ndingafunga ebomini ndithi. Nantsi ayikhamera cela ufunge Ndingafunga ndithi ithemba bayazi bonke. Ntoni themba zange nayisebenzisa. nakowenu uyaziwa. Nikhomente. Setyoza nguwe ububukela i-ex yam yayithemba yakho ungakhomenta yaye yakho ithemba nguwe osebenzisa ithemba. Zange mna ndisebenzise ithemba nandichama phandle Asabakhoma bale. ekhaya nabo bayazi. Emakhaya. Henge yabo malume. Emakhaya yamisa phaa xa kobuhlanje ndingene endlini. Okay. Hayi ndiyakunika mntakwethu. Ndiyakuva endizathuzela makhulu wabam. Ndizathuzela. No, inhle wena mkhulu wane. Okay, indaba yechimba. Indlela nizathuzela ngayo. Uyabava mntakwethu bayangena. So tamsiyana, which one is the best chamber? 5 litre, 20 litre, yephi oqonda uba no man yi-chamber andibona uba lena xa ndibethe iskuta sam sitsho kahle like yi-chamber right to say. hayi ngihlola kaJesu Ufuna uncoma ithemba. ufuna uba mna mandincoma ithemba ngoku ndide ndazi nee-size ezirayithi zethemba
ndiza kuphendula ndizawuphendulela ababukeli. Yakawutsho phaa umntu ayazi inantsika uba yeyiphi right. Ichemba uyabona okanye unephi wena mamela ichemba kaloku erayithi uyidyani wena awukwazi ukuthi uba yeyiphi ichemba erayithi because ubukhulu becala ichemba isetyenziswa ngabantu ababhinqileyo. So ke ngoku wena mntu uyindoda ichemba xa uyisebenzisa uyayiphakamisa uhlali. So umntu obhinqileyo nguye umntu ohlalayo. utamsiyana xa nimjongile yayicacile ichemba and apha ecaciseni uthi ukwela sebe labayisebenzisayo Khangasihle fondisa. Kandithi ndiyayisebenzisa. But unolwazi. Kandithi ndiyayisebenzisa. Unolwazi. Ngesathetha waluthethela Ndicela ubuza ke wena ndicela ubuza ke Makhotmanzi am. La way yosebenzisa ichemba irongo ezetyana. Nje in general ke. Bandingene ihlo. Ayikho wrong. Yeah. Ayikho wrong. Okay. Hlobo lento uba omnye uyisebenzisa ichemba because of i-reason ezithile. Umzekelo ophilayo le bithethwa ngotamsiyana baba kwi-area entsha apho so banendlela zabo avikela into ezithile and ke ngomnye umuntu kwindawo esitoti for sure nakule katamsiyana kusitoti kuyindawo ngamaxesha athile so akwazi umuntu ongumama avela aphume aye phandle ayozinceda even umuntu ongutata abanye boyika singamadoda abanye indoda yoyika nesicawo uyayibo amanye kayonqina indalo omnye onqondiyo hayi ndivalile nophuma ndiyochama nathi po azincede. Okay, so amadoda amanye ayisebenzisa safe to uba nechemba ezindoda. Amanye amadoda kanayo ipoli ichemba asebenza ntoni iVascom. Ingafika njalo bakhona abazosebenza iVascom cha since ngosithetha ni comment guys athi abanye nisebenza iVascom because yazi ingafika inyala lento ethethayo because ikhe yathi nyekhotmani umakhelwane wami u9 pha uthi yena iyakwazi novele lamanzi ovasa awathi echembini chithe lamanzi ovasa ingajambisi for bepipe enantsika. Abanye bazi2 liters refresh lahle refresh orange kulonto leyo unantsika wami uzoxola ubukele ndandiyibona kuwe nantsika ichemba hey nantsika wakhe usengxakini yo kule ungenayo negama malimbiza umzala wami umzala pha ndandiye pha kodwa umzala ndimane ndimbona apha ndizotya iholiday qha ndimane ndibona umzala kukho i2 liter phantsi eCakobhlanti le 2 liter zezekhabhana ivaliwe ngesiciko sayo elahlobo uyayithengwa ingalo qha isikiwe ke ngoku apha ngaphambili kakuhle manje uyenziwe aba uyayibamba unkabi amane ke ezinceda kuyo qha le 2 liter ndandingayihoyi mna apha ndimbona qhoxa ithatha ifake endlini andimboni xa ikhupha ndimbona qhoxa ithatha late ifake endlini ithatha pha ngo-6:30 Sisimalanyana chemba portable ndade nambuza uba kwenzeka ntoni wathi hayi osiskuta sami andiphumi mna ngoku sekuhlwila ndiphume nguye lowa nguye uyayibo so abanye abantu bayayisebenzisa even ongathi yena ezilalini akayisebenzisi ichemba nezathu elahlobo bensitsho ngalo uba ndiyaphuma mna ndiyochama pha bakhona abangaphumi kophuma abayisebenzisa ichemba and ke ngoku banendlela zoba ingaveli uba ichemba bayisebenzisa ithulile. So abanye so are you saying kukho abantu abanentloni ngechemba? Kukho abantu abanentloni ngechemba kodwa babe belwazi uncedo lwechemba. Elahlobo lakho phuzwana musuyifake kucamela kudona khona manje ubona la idona nenantsika yonke akalovuka kuphela i-roll on uyazithamela akalovuka bakhona benza kanjalo chemba xa ingaka ngeke so tamsiyana if ever nofika pha kuwa mosuthi unechemba mkhulu ndifike pha kuwo ngalamaxesha pha ngo-3 emini nditamsiyana mani no khandiboleka ichemba ndifuna uchama uyazilamba ngokuchemba kaloku ndiyayazi ngolu hlobo now ndicele ukuba makandibethise mani echembeni pha kuye uzabeyogeza utshilo nawe uthi ukuyisebenzise ngamanye amaxesha namhlawumbi ndibethwa imeko ndithi no tamsiyana khakhe ndibethe mani because yomchamo obvious it's not like ndidakisa wawivile wena ayikho loo nto yabo
and okunye ne kulaa nto buke wayibuza nangaphambili ukuba ngabana irongo na into yokuba ngabana ijani isebenzise le nto ichemba yabo. Hayi akho nto irongo phaa ijani uba ngabana Axelela amajani etivini. Thetha apha ekamereni xa uthetha amajani xa ubhekisa kubo thetha nabo. no buras akho nto irongo xa uyijani uyispanisa echemba ikhona endlini bayikhona kaloku endlini area 11 unako especially kwi-area ezifana no-area 11 okanye i-area apho kukho amahlathi ngemva because mna nam andithi bandiyoyika because I was once alone ehlathini uyabo so andoyiki uphuma phandle ebusuku ngenxa yoba ndihlala ngasehlathini uyabo but it's safe. into endingayenziyo Go deeper, kukumtesta uThixo because I Ngethemba. know into yoba ngabana kukhona amaxesha apho kuthiwa ngamaxesha abantu abakhwela imitshayelo like So, ufuna othi utesta. ekuseni uyabo uthi uphuma phandle ziyenzeka ezaa zinto that's ireality asinoyile umzekelo utancwam mna wakhe waphantsi uhamba angabuyi estadisha ekhitshini washiya umngane wakhe apha manje ndiyabuya ngathi ukho mntu ondibizayo waphuma utancwam wemka utancwam ndixelela mna ba oko kwakulindiwe akabuyi elendika phandle umntu beyomsabela so ugogo wam xa ebuza kulo mfo uba ngabana hayibo uphi ubani hayi mani uve ngathi ukhona umntu ambiza apha phandle akabuyi namini ndimsinike somnqabeni into yoba akabuyi ndixelela mna uMayitanci konyanzeleka uba musithama yam yayikholelwa nabo abantu belendika lesintu and enawo namayeza akwaziyo uwadibanisa waqhunyiswa endlini kwathiwa makuvulwe iminyango yonke uyava akhozo ezezinto ngoko zoba ngabana hayi makulindwe 48 hours before kuripotwa amapoliseni yabo ezalo then ithama yami yathi makuvulwe yonke iminyango uyava waqhunyiswa endlini kwathiwa makulima kalindwe uzawubuya wabuya ekuseni and ubuya ebaleka and nje bebaleka nje ukuyabonakala uba ngabana ube unengca inhloko ugcwele usubona umqhuqhwazi ebesilwa Mayitanci ukhule engezazi nomntofo ngekarati wosensei eziya yabo sonke abulwile baqhale nje bebuya nje fika endlini yabo akakwazi uthetha into evakalayo ulwimi lakhe liphembile but uyazama ukubanika ingcaciso ba ngubani lo wenze lento kuye yabo and bathini ngaye nefuture yakhe nesikolo uyabo so izinto ezilawe asikwazi ukuzibalekela and kumna ndiyayazi uba ikhona into eyintakathi because yenzeka ekhaya kancwam wa-experience lawe so into zophuma ebusuku usazi uba ngabana ngamaxesha athile abantu bayadora sikhule siyazi thina uba ngabana akhona akhona yes sikhule siyazi bakhona beqhuqa and ngoku noba sisindisiwe ngoku siyayazi ngengqondo na-experience ezinto ezenzekile uba izinto ezinje ziyenzeka phela abantu ababuthakathaka emoyeni ziyenzeka even nakwaba bacinga uba bastrong emoyeni yabo so asikwazi ke ngoku ukuthi ukumtesta even uThixo uphume wena uhambe wena uphume uyochama phandle ngexesha yaziyo uba inantsika the spiritual yes ngamaxesha abo ngoku uyabona lawe so ikhona ipo endlini uphiswa ngumkhamo uyaphuma wena uyovula iminyango kukhona nemimoya emidaka ongathi uyayivulela wena uba mayize atheka aba babuthakathaka ustrong mos wena uyabo awunangxaki yaphuma then uvulela imimoya emdaka ngoba exactly so power mfethu khame powini sasizavuma lapho uyolala yayithethelela basofanele Ndiyamvuta msiyana it's safe to say ba kusafer ukuba nepo nokungabi nayo ukuba uzenze isikora uphume phandle uthi uyochama kanti awuzubuya so
Quickly Kamsiana. Iba nepoba ulikwala futhi Same time. yabo buyoyika awukwazi ukunatsika. Yazi ba ndicinga uyitolika wrong le nto ndiyithethayo ayiyo le uyithethayo wena Ba but ubuthakathaka. ke ngoku izawubangela loo nto yoba Phinde singene. ishow lena ingabi nasiphelo Yeah. if sizawuya apho Yeah. but Yeah. Ndifuna uyazi Okay. Kambe angene. ndifuna ungena mna ndifuna uyiqala ngelithi naba pha emakhaya bacinga uba andibe ntepo andiyisebenzisi inyani qha ke ngoku sendifuna bonke abantu bayazi into yoba bayayisebenzisa ipo manto siyayisebenzisa ipo sonke nabi siyayisebenzisa ipo Sure. yima nditsho njalo sisebenza hlobo lento uba ndiye etoilet kule iflashwayo ke ngoku ndiyozinceda soze ndingachami phaa ngolihleli phantsi isho indoda uba izinceda igqile Ayopoliana. uchame uhleli phantsi Yitoilet igama yalo. same as umuntu ongumama Uchame uchame efowuni It's a yasehleli loo. phantsi It's a loo, man. Okay. ngoku siyayisebenzisa ifowuni ngehlobo Masibanike in last words. Why kuthiwa ipo? Bathini ke one nje. No, konke ndiyifunayo as basihleli apha ne-actors wena wena sibuko. Okay. Ngabantu abenza izinto. Yabo, these are actors. Yeah, Mhlawumbe yeah. kukho umuntu apho yabo onothi nama Ntomsiyana the way athetha ngayo acacisa ngayo izinto I would like uba andenze advert ngini. Quickly just senzele i-advert yepo kuthiwa usulu. why nakethe phone At least it's something that is close to you nayo basendlini uyayazi nentswampu. 30 seconds. Yabo. 30 Okokuqala seconds. ke ngephi eyakho ipo osebenzayo. ayini mato Okay, masiyeke. 26 naba babukeli. Chamber and Chambers LTD. Nansi business yakhe. ubaleke upty into LTD Pty. Action. uyabona lena siyibiza ngokuba yi-posit i-posit yiyo le oyisebenzisayo ozincedayo nangalo neliphi na ixesha ofunayo wena nokhetha ukuyisebenzisa ngayo uxhomekeke kuwe uyazinceda kwaye ikwalithi yayo yakhiwe ngendlela apho engasoze ikhawuleze imoshakale ivumba ayiligcini le isebenzisa nomchamo iyokugcina umchamo ngumuntu omkhulu nomntana sebenzisa le bo iyapha kwaChamber and Chamber My dear. Guys. Feel like angayivula ibhizinisi yeChamber iqhuba ishishini lakhe ayithengise. Lo Shoprite waqala nemhlobo. Kakuthethe nalo. Enkosi kakhulu ukuthi ngakho siyacela kona siyakwazi ke incwadi yosiba uyabhala mntakwethu. This one is a poet. Sicela ipoem yeChamber. uyibeka eChamber Nokuthi epo, kodwa uyayibonga uyayinika uyava ke ngoku. sacela mntakwethu laba babeThamber. yakho. Sifesi zakhona. Sifesi zakhona. ndibonga ipo madoda Kahle. Ngakhi sacela mntakwethu bakubukele ngapha emampondweni. ekudlalwa ngathi udlala ngata ndoyibonga ipo ndithi ke Ngakhi isakhona Undi Chamber wena asithamela kuwe. Chamber wena sichamela kuwe wena sizinceda kuwe Chamber thetha ngawe Pondini esindisa impilo zabantu Pondini encedile Chamber Ngosololo Madoda madoda I want to say this inkosi kakhulu mangoku ufika pha noSiblessa noSnika ulwazi oluninzi kangaka ngeChamber. More niyazi iChamber. Manje besingayazi bayeChamber thina save lives. And ke ngoku Before we talked apha ukhe wathi yona nonke area 11 isebenza iChamber. most yenu and chilo and effort leqisa abantu bakwa-area 11 benke ndathi mna kwa-area 11 sonke sisebenzisa iChamber Ubuka ndiyethe ngendlu yam mna
kaloku sitsho wa-explain uba ndihlala Cape Town and then ndihlala Uthe kwa-area 11 ndise-Cape Town mina wathetha nale nefree uba sibe phaa endlini sihlala kwa-area ndithetha ngendlu yam andithethi nabantu kwa-area level andifuni ukuthi ndisuka apha kwelibhayi ndifike ndilindiwe phaa mna ngabantu kwa-area level siyabulela mani ngolwazi olungaka lethemba poema mntakwethu uyayazi ithemba yakho uyajampisa enkosini mani mntakwethu awu guysini i-podcast lena ebobosini sithi masinikhumbuze guys uba sisekhona sisathi i-podcast ebobosini siphethe apha ke abantu abangosaziwayo guysini xa sawuthetha inyani. This is uSiyabetsha simbukelayo everyday kwi-socials zethu, even ngoku banayo ne-series abayiqhubayo. Andifuni ke uthetha izinto ngokwam ningabantu, but eyona nto mna enza uba awela ibe sejameni bawela ningigqithisele yona ebantwini, nixelela abantu uba niyafumaneka for ukwenza ntoni, uyayiqonda because omnye umntu ukwazi lapha kushuka mama but akayazi uba xa ndinombiza uSiyabetsha ndingambizela ntoni, uyabo. Umzekelo ngoku bakhona bakwaziyo but we are gaining new followers each and every day, so ngaske sibavule ingqondo utsho uxela uba ufumaneka phi, uyabo, nakuwe ke Godman, then ubulele siva ishow yethu. Oh, all right. Mandiqale kule ndawo. Siyadibana nabantu abaninzi. Abantu abatshoyo bangabana bayabawela even noba sithi uyabona abanye uyabona abanye bayafona uyabo, and abanye ke bafona singalindelanga but ke kuba ke beqhutywa luthando nangendlela abasilandela ngayo kwezi socials. Andiyixhasi kakhulu ke mna ke laa nto yokuba umntu afune uba ngumntu, uyaqonda. Ingaske ke bangabana uyayibeka mhlawumbi azama ukwazi ukuba umntu wenze njani yena lo unguSiyabetsha ukuze abe kanti ufikelela, uyabo, ekubeni abe nguSiyabetsha. Because okokuqala uSiyabetsha uyi-comedian, uSiyabetsha uyi-actor, uSiyabetsha ungu-MC, uyava. And ke ngoku kuyo yonke loo nto leyo into endincedileyo mna kuku-athenda qala ii-classes ze-acting. You're speaking of a young blood. Yes, so mna ndi-athende ii-classes, yabo. Andikhange ndinikwe ke le platform but ndiyayicela imvume yenu because kuba sidibana nabo uyabona aba bantu that xana ufuna ukuba yiloo nto ufuna ukuba yiyo, you associate yourself with abo bantu bakule nto ufuna uba kuyo, uyava. Not ufuna uba ngabo because you don't know into yokuba ngabana bona bafikelele njani. Abanye bayadora for ukufikelela kwiindawo abakuzo, uya-understanda. Like abanye even abefundisi, abanye befundisi uthi usithi nje ufumanisa uba ngabana hey uthandazela abantu bawe, and then wena ungumzalwane you want to be like umfundisi ubani because wenza imimangaliso, uyabona. Kanti awuyazi wena ba unenkunzi yebhanti le-wrestling alinxibayo phaa elithi xa engena ecaweni uvela abantu batshoke bawe, wena ufuna ufana kunye naye, uya-understanda. Kanti xa ungahamba apha kwileyini yakho uzihlobanise kunye nabantu, uyabona. Umzekelo mhlawumbi abantu aba-actayo xa ufuna uba yi-actor, there are ii-classes ze-acting ezi mhlawumbi umane ukuba khona yabona. Kama xa ungumntu we-acting uye mosinda kwii-socials ubukela abantu aba-actayo, so into emnandi yo xa ubukela i-content ethile on socials iyakwazi ukurida into yokuba ngabana uyayithanda i-content ethile, imane ukuvezela ke ngoku izinto ezi-relevant to what you watch, yabo. So what you watch, yabo, okanye izinto ozihlobanisa nazo mayibe zezi zinto zikule nto kuyo, so that kuzomane uvela neminye kuvuleke neminye iminyango yale ndawo wena ufuna uba kuyo. So uzawude ke ngoku umane ngokuya ude uyofika apho uyakhona, not uba ube nguTasiya because uTasiya awulazi ukuba yeyiphi iminyango ayingenileyo ukuze abe le ndawo akuyo, yabo. So be you. Yes, be you.
sebenzela iphupha lakho uyabo not ba ude ufune uyoba pha ungakhange qala uhambe nge-channels udeske uyofika phayana otherwise ndicebisa loo nto kubalandeli abathandi bethu nabo bonke abantu abasilandelayo nguBhutsiya Betsha ku-Facebook, nguBhutsiya Betsha on YouTube, nguBhutsiya Betsha on TikTok, and then nguThe Betshas enye i-page yaka-Facebook noTaka Uyi kwenye pages zaka-Facebook. Apho siyafumaneka khona ku-inbox, siyayi-MC imitshato, siyayi-MC i-birthday parties, i-graduation parties, i-gala dinner and everything edibene ne-event siyazi-MC ezo nto. So xa ungene ku-inbox uyakwazi uthetha nathi sifumaneke kwaBetsha. Enkosi kakhulu. Uyawusogqithisa ngisapoti. Abandaziyo ke bayazi kakuhle uba ndikungqakanazo kuyo nomagqoka amncobele ngumapotsa adinenza isixaka mlo kundaba zedwa ngumanyala yamhlanje nasakwatshaka ndifuna inkinga yesizulu iproblem yesilungu iqobele coaches the original quality unyala kamadusa amnyama ke lo umzulwana kabutterfly mfundini emampondweni. Stepfather, tell ungathi ne-stepfather sikayabona. Hayi, stepfather phi. Ayabonga. Zawuthi comments. And ngumalo mongxaki ke, malo mongxaki Facebook, malo mongxaki TikTok. And YouTube. Short Instagram. Yeah. Ithanda ngokuthi kuzo zonke socials malobunqayi. Yeah, tukandi yonke into short. Mna ke ndiyimbongi, ndingumbhali, umbhali wencwadi, umbhali wescript, yonke laa nto kwanto ibhalwayo nje ndigude kuyo. Ndikwayiyo ne-actor eniyibonayo. Andibiza phaa mani uba unomgidi unentoni sukudlalela eqongeni lakho kube mandi phaa uhlekwe kube secibhala kube yiloo nto. Ndigude ke kwezo nto ezinjalo. Yeah, mntakwethu man. Guys, I think sifike kwindawo apha eqombisa wonke umuntu man xa kuphela into emnandi. Ufika abantwana beyithi neyogathi xa bangasingapheli. Mandi le khonto yamagenge xa behlile. Although guys phambi koba ndivale into ebalulekileyo abantu bayathanda these days uziconfuse izinto. Omnye ngale topic ethi mandi kangaka thina besifuna ba siyamnandisa ijike kapha ngifuna ufake disclaimer ne yayiqonda sibuku so ndifuna uyazi ba this besingayenzeli ukukhubekisa okanye ukuveza omnye umuntu owenza lento uyayiqonda thina it was just to entertain you elhlobo nisazi ngalo and sincokola ngetopic ezenzeka kuthi sinamachita yayiqonda sithi ke abo so sithi thina siyayifaka disclaimer ngoba sizobhala amagama anyukayo but this ayenzelwa ukuba mayikhubekisa ubani nobani. It's just to make inhliziyo yakho idathe konke yoyo. Thank you. Masibulele kakhulu. Thank you very much guys, and please bear with us as sisaqhubekeka nale podcast isebobosini. We are all about kasi greatness. Yonke into esekasi enetalent ebonakalayo sifuna uyiveza apha and siprove that we can go far and global and senze imali and siphile ngeart. So sidibene nje apha, it's all about art and sizenza bhetere. Uyamba ke ngoku igama lami nguMabuda ke the Luda intwana estrong intwana enasize enhloko benishilo manqala. If you know me uyandazi nginguRas Makhato, uyandazi kuSam. You can call me for motivational speaking, you can call me for stand up, you can also, I am a voiceover artist. Umhlobo wenene ndinaba 4 adverts apho ndizenzayo ndisho ba iprobetics 10. So you can get me and book me. Igama lami nguSibusiso Mkhweli on all socials. Sibusiso Mkhweli. Oh my God, Sibusiso Mkhweli. Without wasting any time, bim. Yep. Siyayivala ke hlobo. Let us leave you and love you guys. Sithi siyanithanda kwakhona, sizaphinda siniphathele inkqubo ezimnandi ke hlobo. Lo ngumandisi wakaMatshaya Efondini, iphantshi lamaphantshi nguPhanjile aka uRhadebe. Ndithi ke guys abanye ke bandazi ezoRhadebe. I'm an actor, I'm a singer, I'm a poet, I'm a dancer. Ndizenza zonke wena izinto ezin-entertainer. That's why ndisithi ndiyiMatshaya Entertainment. When it comes to entertainment, uthetha nami. You can book me Doc M Sela. Uqala emitshatweni yonke into ndokwenzela i-opportunity, ndiyakwenzela i-invitations,
i-campaigns, I do i-adverts, I do i-promos. Uzawuncokola nam wena, you just gonna search me phaa kuzo zonke social platforms. Uthi Mandisi Machaya, uzawufumana mna uPhanjile lo mncanywana. Yes, sithi ke enkosi kakhulu madoda.